Ndaramukije mwese mu izina rya Yesu, ndabaha ikaze muri kino kiganiro ijambo rikiza. Ni Pasteur Jules HAKIZIMANA muri kumwe muri kano kanya, aho ngomba twibutsanye muri bino bihe vya Noel icazanye umukiza. Imana ishimwe, ico yavukiye, ico yaraje gukora. Ndagomba turabire hamwe ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo ca Yesaya ibice 9. Turabona ivuka ryiwe ryagiye rivugwa n'abahanuzi batandukanye bo mu isezerano rya kera. Reka duhere hano turabe Yesaya uko yamuvuze hano mu gitabo ca Yesaya ibice 9 ku murongo waho wa 6. Haravuga ngo kuko umwana tuvukiye duhawe umwana w'umuhungu, ubutware buzoba ku bitugu vyiwe, azokwitwa igitangaza, umujenama, Imana y'ubushobozi, data wa twese, se ahoraho, umwami w'amahoro. Imana ishimwe cyane. Kino gihe Yesaya nawe abona uyu mwami azoza hari imbere y'imyaka myinshi cyane, imbere yuko Kristo aza, ariko aravyumva, aravuga ngo duhawe umwana w'umuhungu. Haleluya! Aravuga inganji y'ukuntu izoba imeze, aravuga ubutware bwiwe ukuntu buzaba bumeze. Imana ishimwe. Yesu rero kuza kwiwe ntivyabaye icaduka. Reka turabe uwundi muhanuzi yavuze ivuka ryiwe, muhanuzi yitwa Balamu. Hano mu gitabo cyo guharura ni bice vyaho vya 24 ku murongo wa 17. Haravuga ngo reka mere ku murongo wa 16 ngo niko uwumva amajambo y'Imana avuga agataha akamenya ubwenge bw'isumba byose, akerekwa yishobora byose nko mu ndoto, akekubita hasi ariko ahomoye amaso. Umviriza, ndamubona ariko si ubu nyene, ndamwitegereza ariko ntari hafi. Inyenyeri izokomoka muri Yakobo, intayi y'ubwami izosokoroka muri Isirayeli, imenagura imisaya y'Abamowabu, ihonye Abasheti bose. Imana ishimwe. Kino gihe cari gihe Baraki yari yahamagaye Balamu ngo amuvumire ubwoko bwa Isirayeli, ariko Balamu aramubwira ko ico azumva cose ari co azovuga. Imana ishimwe. Kino gihe rero amuha buno buhanuzi, amubwira ivyo ariko arabona, ngo ndamubona ariko si ubu nyene, ndamwitegereza ariko ntari hafi. Imana ishimwe. Rero ivuka rya Yesu ryagiye rivugwa uhereye kera. Ibimenyetso vyiwe vyagiye bigaragarira mu nzira zitandukanye. Ivuka ry'uwo mwami ntabwo ryabaye icaduka, ryari rizwi uhereye mu kuremwa kw'isi. Imana ishimwe. Rero Yesu umunsi avuka, igihe avuka vyaragaragaye, vyaramenyekanye yuko havutse umugabo atandukanye n'abandi bagabo bahora bavuka. Hano mu gitabo ca Matayo ibice 2 haratwereka neza uburyo Yesu yavutse n'ivyabaye umunsi avuka. Iyi nkuru benshi murayizi, igihe abanyabwenge babona inyenyeri, haleluya, baramenya yuko Mesiya yavutse. Reka twumve hano mu gice ca 2 Matayo, mwumve ukuntu havuga. Yesu amaze kuvukira i Betelehemu mu gihugu c'Yudaya, mu kunganji y'umwami Herode, haza abanyabwenge bavuye mu buseruko baje Yerusalemu, barabaza bati umwami w'Abayuda yavutse ari hehe, ko twabonye inyenyeri yiwe turi mu buseruko, naye tukaba tuzanye no kumushengerera. Umwami Herode avyumvise, umviriza, haleluya, aha havutse umwana bene data, n'uruyoya rwavutse. Ariko kandi rumaze kuvuka, kwera bari basanzwe bazi ivyanditswe, igihe baje kubwira Herode ivyo babonye. Imana ishimwe. Herode rero amaze kuvyumva no ku murongo wa 3 ngo umwami Herode avyumvise, ahagarikana umutima nabi Yerusalemu,
ni gute uru ruyoya ruhagaritse umutima umwami? Nuko bari bazi yuko hari uwundi mwami avutse, kandi baribuka ibyavuzwe kuri uwo mwami aje. Haleluya, ndakunda Imana. Akoranya abakuru b'abaherezi n'abanyabwenge b'ibyanditswe bose bo muri ubwo bwoko, arababaza ati Kristo azovukira hehe? Kino gihe Herode agomba kwiyasira neza, mbega vy'ukuri ivyavuzwe nuko nyene bimeze. Imana ishimwe, ivyanditswe, haleluya, kuri uyu mwami Mesiya nivyo babonye. Rero agomba kubaza abanyabwenge b'ibyanditswe, ndagomba mumbwire neza, mbega Mesiya, mbega Kristo vy'ukuri azovukira hehe? Haleluya. Baramubwira bati ni Betelehemu mu gihugu c'Yudaya, niko byanditswe n'umuntu yavugishwa n'Imana ngo kandi we Betelehemu mu ntara y'Ubuyuda nturi mutoyi. Imana ishimwe. Kino gihe rero aramenya neza ko ubuhanuzi buvuga ko Mesiya Kristo azovukira i Betelehemu. Nico gihe rero yatumye abanyabwenge, atuma abaherezi n'abandi ngo baje kumurabira vy'ukuri yuko ivyo yumvise ari vyo. Arabarungika, inyenyeri irabarongora ibageza aho Yesu yavukiye. Ntabwo yari yavukiye ahantu heza nk'uko ab'uyu munsi bavukira mu bibanza bimwe bimwe vyiza. Imana ishimwe, mu hopitale meza. Uyu mwami yari yavukiye mu kibanza gisanzwe cane, ahantu mu ndaro y'inka, ariko yari umwami, yari umunyacubahiro. Haleluya. Herode nk'umwami yaraganje, aratuma abantu ati genda mu ndabire vy'ukuri ibijanye n'uwo mwami ko ari vyo. Imana ishimwe. Baragenda basanga nivyo, Mesiya yavutse, Kristo yavutse. Haleluya. Warakoze Yesu. Imana ishimwe. Bamaze kumubona ngo baranezerwa, baramushikanira ibimota n'ibindi. Rero nagomba ndabwire, uyu mwami yavutse, ntabwo yaravutse kugira ngo aze gutembera ku isi, ntabwo yaravutse kugira ngo aze kunezerwa, avuke nk'uko abandi bana bavuka, ariko yaravukiye misiyo kanaka. Imana ishimwe. Turabona hano mu gitabo c'Ivyahishuriwe Yohana ico Bibiliya ivuga. Haleluya. Aho Imana yariko iravuga ngo mbega ndatuma nde? Imana ishimwe. Imana imaze kwitegereza mw'isi ikabona uburyo abantu bamaze kwandura, Imana iragira impuhwe. Mwumve mu gice ca 5 Ivyahishuriwe Yohana. Yohana arabona, mbona igitabo mu kuboko kw'iburyo kw'ivyagiye kuri ya ntebe, canditswe imbere n'inyuma, kimatanijwe n'udushasharindwi tudomweko ikimenyetso. Mbona umumarayika w'inkomezi nyinshi asemera n'ijwi rirenga ati ninde yebereye ko azingurura kirya gitabo ngo amenye ibikimatanije? Ntihagira uwo mw'ijuru canke wo kw'isi canke ikuzimu ashobora kuzingurura ico gitabo canke kukiraba. Nanje ndizwa cane nuko hatabonetse ubereye kuzingurura ico gitabo canke kukiraba. Umwe muri ba bakuru arambarira ati ntacurira, intambwe yo mu muryango wa Yuda Monago ku gishizi ca Dawidi yaranesheje ngo azingurire igitabo amene ibikimatanije indwi. Imana ihabwe icubahiro. Aya majambo n'amajambo atwereka imbere yuko Yesu rero aza mw'ijuru habaye inama aho Imana yabaza Yohana abona hariko haba inama, hari ikibazo bivuga ngo mbega nindabereye kuzingurura kino gitabo kimatanije udushasharandwi. Ngo harabura, mu binyabugingo harabura, mu vyo mw'ijuru harabura, mu vy'ikuzimu harabura. Ariko noneho marayika araza arabwira Yohana ati yacurira Yohana, kuko intambwe yo muryango wa Yuda ihagurutse kugira ngo icungure abari mw'isi. Imana ishimwe. Kino gitabo rero cari igitabo kirimwo ibihe bitandukanye tubona Kristo yabayemwo. Cari igitabo kirimwo urupfu Kristo yapfuye, cari igitabo kirimwo amagorwa
ukwanywa, ugusuzugurwa, ugutukwa n'abo yaremye. Cari igitabo carimwo ibihe byose tubona vyagiye mu bako Kristo, ariko arahagarara. Imana ishimwe, arahagarara, aramenyekanisha yuko yemeye kuzengura ico gitabo, ariteguye kuza gucungura umwana w'umuntu. Bene data, Yesaya yaravuze ngo igihano kituronkesha amahoro cabaye kuri we. Reka twumve hano ukuntu Yesaya yabivuze muri Yesaya 54. Ibihe vyagiye bimubako Kristo, mbega vyari bimeze gute? Yesaya 53 ku murongo waho wa 3. Bibiliya iravuga ngo reka mpere ku murongo wa mbere. Ninde yemeye inkuru zacu, kandi koko kuhoraho kwahishuriwe nde? Koko yakuriye imbere yiwe nk'umunago, kandi nk'agashami kava mu ivu rigadutse. Ntiyarafise, umviriza, igihe Kristo yaza ntiyarafise ishusho nziza canke igikundiro, kandi aho twamubona ntiyarafise ubwiza bwotumye tumwifuza. Yarakengegwa, agahebwa n'abantu, yari umunyabibabaro, yarazi nimba ico arico. Yakengegwa nk'umuntu abandi bahisha mu maso habo, natwe ntaco twamwibajijeko. Nukore ni intimba zacu yishizeko, ni imibabaro yacu yikoreye, ariko twiho twamwiyumviriye nk'uwakubiswe, nk'uwacumiswe n'Imana, akicurikirizwa n'akabonge. Yamara yacumitiwe ibigabitanyo vyacu, igihano kituronkesha amahoro cabaye kuri we, kandi imishago yiwe nidukiza. Twese twazimiye nk'intama, twese twagiye isabagire. Reka simbire ku murongo w'indwi. Yaracuranguzwa, yamara akarendeka, ntiyakora ku munwa nk'umwagazi w'intama ujanwa mu ibagiro, canke nk'uko intama itekereza imbere y'abayikata ubwoya. N'amajambo menshi atwereka vy'ukuri Kristo uko yari amerewe mu gihe yari hano. Yesaya yarabibonye, aravuga ngo igihano kituronkesha amahoro cabaye kuri we. Imana ihabwa icubahiro. Rero nagomba ndabyibutse Noel. Noel si kurya no kunwa. Noel twibuka igikorwa cazanye Kristo, yazanye no kuducungura. Niwe wenyene yemeye igihano kucishirako, niwe yemeye kwishirako ibigabitanyo vyacu. Twebwe twarabo gupfa rubi, twebwe ntitwari tubereye, ariko biciye muri Kristo Yesu, uyu munsi urabaraganwa na Kristo, uyu munsi uraba mu nzu y'Imana, uyu munsi twemewe n'Imana. Rero nagomba ndabibutse neza, hamwe no gufungura, hamwe n'agahuzu keza, ndabibutse neza yuko Kristo wewe yaje nk'umunyabibabaro, ntaco tuyese umwibazako, nta kintu na kimwe intimba zacu yazishizeko. Uyu munsi ndagomba kubitize agatima mpembero, wibuke igikorwa ca Kristo ku buzima bwawe. Yaraje gupfira jewe na wewe. Imana idufashe, haleluya. Ndagomba rero ndagufashe. Kristo si umwana, ni umwami, ni Imana ihoraho. Mbega ugomba kwegurira ubuzima bwawe Kristo, avukire umutima wawe, azaganze abo umwami n'umukiza mu bugingo bwawe. Ndagomba wifatanye nanje muri isengesho. Nahisemo gusoma amajambo menshi kugira ngo tubashe gutahura ivuka ryiwe ntiryabaye icaduka, ryaravuzwe n'abahanuzi, kandi guhaguruka kwiwe ntivyabaye vyoroshe. Inama yarakoranye mu ijuru, aremera arahagarara kubw'urukundo yakunze twebwe abari mw'isi, yemera guheba ubugingo bwiwe. Rero ndagomba dufate umwanya dusengane nawe, uhumirize ku maso yawe, uce bugufi, vy'ukuri wizere uwo mwami avukira umutima wawe. Uyu munsi nakivukira i Betelehemu, ariko avukira muri twebwe twemeye kugurura umutima kugira ngo abashe kuducungura. Reka rero dusenge Imana. Mana yacu, Mana ugira neza, Mana ukomeye, Mana yo kwizigirwa, umunyenkomezi, Data ahoraho, ndagushimiye kuri bano bantu mwami bariko barakurikirana kino kiganiro ijambo rikiza, aho turiko tuributsanya mwami Imana ico wewe waziye, ico wavukiye,
kwari kugira ngo ducungurwe, kwari kugira ngo dutabagwe. Mwami, reka twongere kunagurirwa ubuzima bwa gikristo muri twebwe. Urakoze papa, turaguhaye icubahiro, izina ryawe niryubahwe ubu n'ibihe byose, mu izina rya Yesu. Ndagomba sengere wewe wumva ugomba kumwizera, usubiranemo nanje ino sengesho uvuge ti Mwami Yesu. Urasubiranemo nanje by'ukuri wizeye kandi wisemwo gukizwa mu bugingo bwawe. Uvuga ati Mwami Yesu, ndagushimiye kubw'ijambo ryawe, ndakwakiriye umbere umwami n'umukiza w'ubugingo bwanje. Umfute mu gitabo c'urupfu, unyandike mu gitabo c'ubugingo. Amaraso yawe yoza ibyaha byanje byose. Mwemo wawe andongore igihe nsigaje kuba hano mw'isi, kandi igihe uzotora ishengero nanje nzobemwo. Urakoze Mwami Yesu kumpariye, mu izina rya Yesu, amen. Imana iguhezagire ku ngingo idasanzwe uje gufata mu bugingo bwawe. Ukomeze urugendo by'ukuri Yesu avukire mu mutima wa umwemerere abo umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Izindi ntambuko z'ukwizera ushobora kurondera umukozi w'Imana akagufasha mu zindi ntambuko, cyane nawe ushobora kunyandikira kuri nimero ubona munsi. Imana ibahezagire, mugire ibihe byiza mu mwami. Murakoze.